Tom Tindu Karino Chana Bakara Puraga Changapaduda, Grisan Matanta, Murmurum Sola Galaram Baduda, Tom Tinna Natanda Poroxumatopsubo, Nupi Tapta, Yanguina Solida. Grisan Tom Tinna Harry with the Kumdabida Nangifonda, Quakamamiss Saramani. Tom Tin, Manaqua Haribadu, Bapadam Tarduna. Querino Matandagari Tom Tindu, Magi Fondo, Changlaga Yingi, Aduga Grisana, Tarama Mrs. Dubada Queenusibu, Posuna Heavy Kuyatro Nangshuko. Why you do Druso? Hi, Yamumatan Harami. Lo, Jarsisi Asi Haraga Grisanga, Tom Tinga, Anido Chaminari, Adugang Hagamu Pamlaga, Idu Mighty Jeraga, Dress Lotion Bahuri. Grisandi, Manaselapa, College dress to shake it over that. Tom Tinna, no me, not me. Eh, I nangi, you tabu dress wige, Nandanago, Sisapia de go. Grisana, Rashi divo. I say, Nagina Pagamalurabo. How jiggy had kid oiduni, I in a poor chatuni. Nandi Angawinina, keep the Kangamine. Netra, Nambukam brava, Sitorisi. I in a cumbro. Jealousy, Kangalatoni, me lakner Harabani. Quino, none side key, I cooks like Habo, after I him to come the go. Tom Tin, Grisangi Manakta, Prep Changsilaga, Lukam to the Kupakna, Park Long Tari. Oi, Nasi 16 October Nine, Kritage. Grisan, Suklakalam Badaki Mamitu, Tom Tinda, Setting Laga. Nasi 16 October. Tom Tin, no me not Mitaraga. Happy birthday, Angova. Pabung Hoy, Imasio in a net. Loy Galena, Nampurgala or Harabani. Lucy say. Grisan so, no me not me. Tom Tin Gimanaka Silaga, Sat Consili. Iham Tapna, Lumum Lauba Congelda. Thank you, bye. Yari, Ting of Jesu, Miloing and Hamney. Yumdana Chamukidera. Quino, Yumdana to do set. That day, Mopondo, I harrigi, Hoyan Lagana, Nankang Zero. Lo, see dresses hello. Nangi birthday Ginina, I had a pig in a lane. Say, Grishan, happy birthday. Grishan dressed to no me Luxilaga. See people again no wonder, think you I do not day. Tom Tins not laga. Yari had just so, Pele, Cholotingi, Humdoro. Asi Harga Grisan dressed to Humdolaga, Ani to Punna, Tom Tin Hoidiki Garido, Taudolaga Tokri. Gehaki Matung, Anido, Grisangi, Bardi Silibam upon the Ori, Aduga Anido, Garidaki Kumtan Minaraga, Punacha Minare. Manung the Changlakpada, Mama Opa, Mache, Sagainate, Marumapang Punna, Chapmanaba Kontokta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Grishan adu taram liba matawda ubada momonok na mamaga mapaga gimanagda changsilaga khorami. Aduga mapada mukolaka khonjal tala makoldo nigli. Thank you, Babu. I should agree. Sanahal na noklaga. Yari. Loikraba warido, Haranuko. Nangi marumapang la ising se, Quirabani, Hona Batausi, Matam Tinkinabani. Asum na Thoudana, Grisan Higlakpaga, Thoudam the Tuna Hokri, Mayam Puna, Chabatak Patonari, Grisan Supuna, Mamanabi, Puna Pamlaga, Chabatak Patoraga, Wariwatai Susanari. Mamanaba Mana. Aide, no padaga Kanai, Tom Tina Maine. Hiva, Nang mi oriko. I didn't get a pa, go or a medico. Putsana, Pulaga singer there, I hate in a totally. Grisan Sunolaga Nang the Todo over the line in there, Nangina join a Pokanjaba. Lady Bamam the no Tom Tinamo. Lies is so putty, which our the woman passed the pig ID, one thing in a pishili. Amuksu may have the Punanola
mayamdu nok noktana wari tawringida Happy birthday Grison Grison hoigi mamanabi mamanaba mayamdu pulap yingai Grison mamayda haifet chuklaga tomthilde yingai Tomthin nokmi magi chabam thokpa chai mamaydu nongkhalakte Sainina khara thengdokre sawyade ko Grison na sawdada thabuk chatlade lakdrasu dokede wai shingnaba Tomthin mathanda nontaraga thik noi Sainina nokmi thabuk budi chindeda kari thabuk suduna chindoino ado se nangini Asi haraga pek phazana tawba box ama pi Thank you ado sida phamo ai chana ba haige moisinga phaminaramo ai friend ngaktane Asi haramlaga Grison do Tomthinda suknai ngamaga chakre Asimna tawdana birthday do harau loisinkhre Namidangdani Grison magi kada mathanta murum solaga khu kamlaga lei Khuri ni pinu khangde yam pamambane yam nungsiramane ainaga kuitan ka tanari neba ai khire haisne nupi gloi khire ko ikai ba khangda base ex na mehele ai hojikte da ikai jareba ai na monda kuitan ka tanaram bado as khallu mamai dubu khaji mamai pan manu khangde hongdung dagi mana khara dihelamni masuk si phuna phajari kuri kai to na khangde ba mawaga utli trab khangde Mahapamo ai gimitse ngasi thugai ni se ayam ni ngam maktre ai hojikte da ne I shung kar ka dori he sor chahi ani ta amta hangat pir oba madugi nupi do sungengi ngoi ke bai Tanja duda table da leiba magi phone do call lakpagi ringtone khinga Grison su prap changsilaga yengbada Tomthin orambadda sat paikhatli Grison na ai mine micha nam sikhroba ai santi damta leige Tomthin phone da kanne noksilai yengba nungai ki ngasai gi nangi reaction do yengge ne tawrine ubu iramoine ngasai gi do saini na uhanbire Fare adiri nang nungai ne ba hayeng manungda class da ningthi se nangna pamine sandoke Tomthin na kuinu bondo miona dro nangda na nungsi se langle ni ko hayeng buki manungda langlen se ai ri koinare na sandoka da ba se nangi sarmi order ne Grison thawasa dana karino langle laranga khangde ko ningthi ga Tomthin ga koinare na ne sando dabni nawaludi hey boy adu fate ko chalo ada nang hey ngayo tut ayeng di Sunday se sando na ngayo Monday do thamo na khon phau taning de thuninge si haraga phone do set kaklaga phamung du da laktana langsilaga machinda murum soli nungai ni ba ngasi ngonda vitamin roibagi Monday da nungoda pula phukatke Somdana Tomthin Grison na phone do hanjin tawi adibu sumbai pairaktre Tomthin mathasana kuina musibo asim bagi haidina ko magi mong du makne ai dilore phone se pai tu manjeba hayeng chalawdri berakani angaw balakne ru prabu seran tawni ko sono dubu Asum dawdana nimituma sahukri angan bayukni ningol thabak singda hathua tu loisilaga chak thongna ba sem sanari Rani su chakhomna changlaga nangbu ngasi su sakhidoiro ningol na chatuni abo ngasi di nomai jing su ore college su ka aroi aduna chakngana sarga chase hai ini hoina su nangbu chatluanuda Chatia brobo mi phaneringi sida chalhaudradi hotel phambasunati ngasu yam phai mi phaneri kansida aisu khrem na phawgi tawni chalur isune yam pharo ai mayam pharaga ne mayam yolaga mayam susasi hoi ado abuk saksi thongbirage nang chatawdo
ꯄꯨꯗꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯣ ꯆꯣꯆꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯠꯂꯦ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯂꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯂꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯇꯥꯗꯒꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏꯅꯦ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯌꯦꯌꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯂꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯃꯪꯅ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯅꯕꯁꯦ ꯃꯪꯗꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅꯗꯗꯅ ꯁꯣꯏꯅꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯧꯔꯨꯕꯅ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯘꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯎꯁ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯤ 9 ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅꯨ ꯈꯨꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯐꯤꯔꯣꯟꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯤꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯇꯧꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯉꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯤꯂꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝꯒꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯣ ꯆꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯅꯣ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯅꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯥꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯥꯏꯅꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ 2 ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯊꯣꯛꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯆꯩꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯇꯟꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯆꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯄꯥꯒ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯊꯅꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯤꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ
ꯅꯪꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯈꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯤꯂꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯏꯗꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯤꯂꯨ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯅꯤꯂꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯚꯦꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯧꯅ ꯊꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯂꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯤꯂꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯏꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛꯉꯛꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯈꯣꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯛꯂꯝꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯎ ꯑꯍꯣ ꯏꯃꯥꯎ ꯕꯤꯂꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯩꯃ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯕꯤꯂꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯂꯨꯅ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯕꯤꯂꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯃꯥ ꯑꯣ ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯚꯦꯃꯥ ꯏꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯜꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯍꯩꯃ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯣꯏ ꯑꯕꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯤꯂꯥꯁꯨ ꯅꯤꯂꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯀꯧꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯕꯤꯂꯥ ꯅꯤꯂꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯟꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯤꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯋꯥꯒ ꯋꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ